Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang pemirsa. Ini kita mau ngobatin salah satu domba yang lagi batuk. Lagi batuknya sudah parah pemirsa, nyegrak begitu sampai bunyi. Dan kemudian efeknya ya makannya kurang rampus pemirsa. Nanti lebih parahnya lagi ya efeknya nanti kurus badannya kalau makannya tidak rampus. Nah, akan kita coba obati pakai herbal pemirsa. Sebenarnya pakai obat-obatan warung juga bisa, pakai komik. Cuman tidak saya anjurkan langsung. Ada baiknya pakai herbal dulu. Nah, ini ramuannya pemirsa. Nah, ini ada jahe, kunyit, sama daun sereh. Daun sereh bahasa Indonesia namanya ya daun sereh lah. Kita iris seperti ini, kemudian digodok sama air sampai ngagulak lah begitu, sampai ngagulak naon namina teh, sampai nyak itulah ngagulak pemirsa. Direbus, kemudian ditiriskan sampai berubah warna nih, agak kecoklat-coklatan. Nah, setelah itu kita cekok pemirsa, masukkan ke ini nih alatnya nih pakai alat cekoknya. Untuk dosisnya terserah lah, dosisnya secukupnya kalau pakai herbal, jadi tidak khawatir kelebihan dosis kalau herbal. Nah, pemberiannya kita kasih sehari 2 kali, pagi sekali sama sore sekali. Harus rutin pemirsa. Dan kita lihat nanti efeknya seminggu kemudian apakah ada perubahan atau tidak. Kalau belum ada perubahan, dianjurkan untuk diperiksa ke dokter hewan begitu. Ya, kita coba dulu kasih, kita cekok pemirsa. Kalanya aduh susah, serba sendiri. Nah, ini begini pemirsa, tinggal masukkan saja begini. Dosisnya terserah. Nah, ini untuk menghangatkan, memperbaiki, ya mudah-mudahan tenggorokannya lebih baik lah begitu. Nah, begitu pemirsa, tidak bisa divideokan karena susah sendirian. Ini tinggal langsung cekok saja begitu. Ya, langsung eksekusi saja. Sudah selesai pemirsa. Mudah-mudahan ada perubahan, lebih baik lagi. Ya, gampang lah begitu ngasihnya mah. Tinggal dicekokkan saja ke mulutnya pakai alat suntikan ini. Beli di online murah. Ya, begitu saja. Mudah-mudahan bermanfaat mengatasi domba batuk atau mengobati domba batuk. Ya, terima kasih. Salam marit pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.